tere kõigile! Ilusat laupäeva ja vaatasin temperatuuri mõnusalt -16. Et täna teeme koos kassiga siis ühe video. Välja ei lähe, meisterdame käepäraste vahenditega endale omaenda priimuse, mida siis järgmine kord metsa kaasa võtta. Et vaatame siis järgi, vaatame siis lähemalt, mis me täna ära meisterdame. On ju? Nõustud? Oi. Jah, nõustud jah. No näed, kass noogutab. Ja tänane mentor on mul siin, et kes mind juhendab ja proovib aidatagi mul selle priimuse siis valmis teha. On ju? Jah, väga hea mentor. Nii. Aga hakkame siis pihta. Mis meil siis selleks vaja läheb? Et läheb vaja 2 plekkpurki ja natukene tööriistu. Nii. Võtame esimese purgi. 2 tikupakki. Ei, praegu veel ei süüta midagi. Et teen lihtsalt siia peale joone. Nii, ühele ja teisele. Nii. Mingisugune nuga, millega saaks seda lõigata. Nii. Esimene. Siis käärid. Et lõigata nüüd mööda seda musta joonta siis ilusasti välja. Esimene on valmis. Ja teisega samamoodi. Siin on veel natuke sees ka. Selle jood ära. Nii. Aga mis siis edasi? Nii, nüüd üks peab minema teise sisse. Järgmiseks etapiks kasutan ma pintsette. Sobivad ka teised sarnased vahendid, et natukene niimoodi voltida teda koonusesse rohkem. Ja kui on piisavalt volditud, siis peaks see nüüd minema teise poole sisse. Niimoodi. Väga hea. Ja ongi meil üks selline nüüd vahva leiutis valmis. See on nüüd puhtalt soovituslik, et kui tahad endale sellist brändineutraalset välimust purgile, siis ma kasutan sellist peenematerjalist liivapaberit, et saab selle maha lihvida. Tuleb päris kiiresti maha. Et hakkab vaikselt ilmet võtma. Purgi värvi ma lihvin maha ka sellepärast, et kui see nüüd kuumaks läheb, siis ei eralduksid enam neid mürgiseid värvimolekule. No nii, käib ka. Teeme siis natukene puhtaks. Küsime nüüd mentori käest ka, mis siis edasi. Et ole hea, anna nüüd nõu. Mis ma nüüd edasi teen? Okei. Ahah, et teen siia augu ja siis teen siia niimoodi äärtesse ka ja. Okei. Hästi. Aitäh sulle. Aitäh talle. Vaatan, et see osa, mis siis peale läks, et see jääks siis siia suunaga allapoole, kus on siis ka see must joon näha. Kasutan praegu naasklit. Teen siia keskele ühe väikse augu. Nii. Ja nüüd teen siia küljele ka ringi alt iga sentimeetri tagant ühe augu. Nii, üks. Nii, augud said nüüd tehtud. Ja nüüd läheb põnevaks, ehk nüüd hakkame testima. Jah. Ja
siseruumides igaüks, kes soovib ka testida, siis mõõdukalt omal vastutusel, et rohkem on ikkagi õueasis. Need 3 on siis põhikomponendid, mida siis matkale kaasa võtta. See on siis alus ja samas ka pind, millele läheb siis veekann või pott peale või pann. Nii, see on siis oluline purgikaan, et läheb siia tuleb natukene ka piiritust panna, et soojendada priimust ja siis läheb priimus. Nüüd oleks vaja ju kütust. Laadimiseks kasutan süstalt ja süstlanõela ja kütuseks on siis erinevad segud, et näiteks see on siis see denatureeritud piiritus. Siit kui pealt lugeda, siis on näha, et sobib siis priimuste ja piirituslampide täiteks ja nii edasi. Kasutan süstalt, ega viisi on erinevaid, et laadida, ma lihtsalt kasutan seda mugavust ära. Nii, ja nüüd laen süstla. Väga palju pole vaja praegu katseks. Ja esiteks siis siit pealmisest august saabki nüüd seda siis priimust mõõdukal määral täita, praegu palju ei pane. Nii, katsetamiseks ainult. Nii, suurem osa sai siia sisse. Ja siis siia ümber nüüd natukene, et mitte palju, et ta siis seda vajalikul määral soojendaks. Et toas läheb kiiremini, väljas natukene kauem. Sellise külmaga võtab natuke kauem, et järgmine kord lähme katsetama. Proovime siis. Ja. Nii, nüüd siis priimus soojeneb. Ja töö korraldada siis, kui siit külge hakkavad ka nüüd leegid tulema välja, nagu gaasipliidiga oleks tegu. Nii, no näed. Nii, nüüd tuleb kenasti siit igast nurgast kontsentreeritud leeki ja veel ümber ka põleb. Ja nüüd sellisele tulele saabki siis poti peale panna. Ma siin nüüd praegu kaua ei hoia, et siis saabki soojendada. Näed, nüüd põleb siis rahulikuma leegiga. Ja siis, kui siia mõõdukalt sisse panna umbes pool täit, et siis põleb päris kaua, et saab vee keema küll ja toiduga valmis. No näed, selline siis ta on. Vot, täna oli siis selline video, et järgmine kord võtamegi selle priimuse kaasa metsa ka siin talvel, katsetame teda siis külmakraadidega ka ja mis siin ikka, meisterdage ka, jagage, likeige, subscribeige, tellige ja järgmine kordki teeme selliseid nipi videosid ka veel. On ju, kass? Oled nõus? Oled nõus? Oled jah? On küll. Järgmise korrani ja tšauka!